Shalom, selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina nande bapa senina ras turang. Tentuna malem dingen meriah kal ukurta i bas jam erpagi-pagi enda, banci ka kita jumpa i bas Sabda Pagi. Pasti, mesikel ateta erlajar kerna Kata Dibata, apai ka i bas erpagi-pagi enda, kai nari nge Kata Dibata, Berita Si Meriah si harus idengkehken kami. E maka sope sidengkehken Kata Dibata, mari lebe sipuji Tuhan, ngataken bujur kita i bas erpagi-pagi enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 424. Ipuji kami Kam, Dibata si mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuba. Sangap ka kalak si erna lembaNdu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap ka kalak si erna lembaNdu e, daten tuah ras kesenangen pe. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhu mbelin kuasaNdu, o Tuhan, igejapken kami, i bas erpagi-pagi enda ipemedakNdu kami, iberekenNdu kami daging si mbugi selaku banci muji mpermuliaken gelar Tuhan. O Tuhan, i bas paksa enda pe, mindo kami perkuah ateNdu guna ngajari kami, guna mereken kami pengangkan gelah angkai kami tetap kata Tuhan si bakalan idengkehken kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kata Dibata si seh man banta e me kap ibuat i bas Kitab Roma bindu 1 ayat 16. Roma bindu 1 ayat 16 iogeken kami man banta kerina. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Nande bapa senina ras turang, tema si seh man banta e me kap Berita Si Meriah. Uga nge ceritana, adi sangana ndatkenndu Berita Si Meriah. Misalna, anakta sukses me bage. "Lulus aku perguruan tinggi negeri, Pak," nina. E maka, uga nge penggejapenta, uga nge perasaanta sanga ndatken Berita Si Meriah, kabar baik, anakta enggo lulus, me bage. Enggo apa pe gentar kita me bage. "Kai nakku?" nina. Banci saja kita terharu, ntah nakta pe iluhta, e tandana kita terharu me bage. "Ih, anakku sukses," ninta me bage. Adi banci pe mulih anakta enda sidakep ia, semangat ia. Lenga pe mulih anakta enda ntah banci kita ku rumah tetangga, "Ih, anakku lulus, anakku lulus," nina me bage. "Anakku lulus, lulus ia PTN." Sebab kai? Kita mendapatkan kabar baik. E maka, bage ka pe, i bas Berita Si Meriah si seh man banta e me kap Injil. Ikatakenna i jenda, "La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek." E kap kata-kata si ibereken Paulus, Rasul Paulus, man perpulungen i Roma. La aku mela erberita si meriah. Semangat kita erberita si meriah. Kabar baik, mege. Karena situhuna adi kita enggo ndatken Berita Si Meriah enda kekelengen Tuhan, semangat kal kita erberita. Sangana je teman-temanta misalna Moria ntah Mamre, mesemangat kita erberita si meriah. Ih, kam uga kin pengalamenndu jumpa ras Jesus nina kam bage. Ih, aku bage kap nande, aku bage kap nande si anu, bapa si anu nina. Ntabeh nari ncakapken berita si meriah e. Enda lang, mencikuraki kalak lalap dahinta, e maka suna sia-sia nggeluhta. Tapi i bas si enda, guntar kita semangat kita erberita si meriah. Sebab Injil menyelamatkan orang yang percaya. Injil e mekap Jesus Kristus. Bage. Si enggo reh ku doni enda, guna nebusi dosa-dosanta. E maka e berita si meriah. Katakenlah man jabunta, man anak jabunta, bage. Kataken man seisi jabunta bahwa kita enggo iselamatken. Berita si meriah e pesehlah man kerinana, subuk i bas jabundu, subuk i bas gereja, bage ka pe sekelewetndu, gelah nteremna kalak ndatken begiken berita si meriah. Ula tamandu ngenca bas ukurndu sisada, "Enggo kudatken berita si meriah enda, Tuhan, bujur, Tuhan." Ula bage. Tapi lit kesah si menyala-nyala, roh menyala-nyala, "Aku harus beritaken. Harus kupembarken berita si meriah e gelah ia pe tehna berita si meriah." Jadi semangat kam erberita si meriah kekelengen Tuhan, karena Yesus Kristus enggo nelamatken kita, nebusi dosanta, janah pe malem ateta i bas perkuah atena, erberita si meriahlah kam i ja pe kam ringan. Gelah nteremna kalak tek man Jesus, janah ngaloken Jesus jadi Juru Selamatna. Tuhan si masu-masu kita kerinana, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 257. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu nandangi kami, o Tuhan. Enggo idatken kami, enggo ibagiken kami berita si meriah, si erbahanca kami terkelin, e mekap kerehenndu guna nebusi dosa-dosa kami. Ajarindu kami, Tuhan, gelah kami pe semangat erberita si meriah i ja pe kami ringan, subuk i bas jabu kami, subuk i tengah-tengah gerejandu, bage ka pe sekelewet kami. Gelah alu bage, tuhu-tuhu, nteremna kalak tek ngaloken Kam jadi Tuhan Juru Selamat kami si nggeluh. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa senina ras turang, ergiah-giahlah kita pembarken Berita Si Meriah. Ula tading i bas kita, tapi pembarkenlah Berita Si Meriah e, sebab e kap amanat agung si ibereken Tuhan man banta. Beritakanlah Injil ke seluruh bumi. Tuhan si masu-masu kita kerinana.